Ninguno oshikimthi ani, O Alhou, ninguno shikimthi otsa ani. Noye kiu toi kije kela ninguno asheshughi, nono akümza pukümla shikiu lhe cheni. Ni laghi jeli jukdekdai juni, eno ningu Ampeu lau khaidewoni nolo, kungugha lo Alhou lau nimlo khukho, eno niu pekhepe inikhuni nolo. Alhou she, Alhou shikimthi ani, pano atsala kivi kugha pesü, ningu kümtsü küxü kümgha sikeu ghenguno. Akiqheu lono niu senior pastor, Reverend Zatke Ruchil, akheu akichiu, eno Alhou qemi, kümtsü lau, iwa agigihu akiviu pesü tsüani. Aküpau pekikithimi qo shikimthi, aküpau la ije yesütsüke, inalo kivishi nongiz la putholani. Alhou timi kichimi ijimi khije hino, isna sala hipau loghi, Alhou chine ki khagho hipau alui loghi va kela, Alhou pela nono kümtsü küxü la kümgha tsüpeni, kiu na la kicheghüzü sheno, ni kuko hipau la sülo aghi aye, Alhou qemi, eno akukuhomi kümtsü züqhu shighi, ino alo kivishi oikhi lo ani, eno sasü lo ani. Ningu isina mla wonikeu küpüghü ishi ino pisüvetsüni. Sümi Baptist Akukuhou Purana Bazar, Social Justice Sunday, atsala sakhi 25, 2024, ado 8 inakhe, atsa piu, ino nivükhu vijimo akheu, alkha kipeu ino shilo ani, yekikithiu ino hukasu. Lakhi, hukthule akikihi 52, khakulu isaulo, kini akümla ghokighini, ino khutovi awomi aghinimi. Küthü, Social Justice Inoli Atoni S Holo. Bidi akimchile Gabriel Sitsa, pungu Alhou tsa, atsa peu, kishekha kighini, aküpau ito pekithipe pani. Ningu Alhou shikimthini, ningu kümtsü Alhou chini khagho hipau alo loghi keghenguno. Shikimthi keu Alhou tsüni. Tipau gholo, ningu mlo kükümsü hipau ye mthemo ke, tighenguno ningu kükümsü shikimthini. Eno aküpau lo isina khunoqo ani kela, Alhou ghungu kimtheu no kümtsü peitha tsüpeni keghono. Alhou vilo akighini shini, tipau gholo akighini lakhi ishi sü khani shi akeu ye. O ningu Alhou timiqo, Kristo ningu kümtsü Kristo timi ke. Ningu kümtsü azü hau ni ke pi pukaptsa chekemi. Ningu kümtsü kilin ke pi pichekemi timiqo ke. Ni o iküxü lono, no oküxü lono, no okibo lono, eno ino ikibo lono. Kili luvene ye, ni khaibo ye kili luvene ni. Tighenguno, ninguno kümtsü no ithani. Agho kila kila azü qo keu ningu kümtsü no ithani. Qosi qive keu tipau ye kile mqoshile khoghi chemo. Tighenguno ningu atsala kela no, ado kela no, ningu mighili ni. Ningu kümtsü hukuthu shi, kighini shi, aqo shi, akighini shi luveni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Shekhe keu shikimthi keu agigihu sikümsa kümtsü kha pesü kizü. Ozüla tomo chimu keu ni tomo kupumla keu totimi lakhi ke. Ikemu nono ikhi pu pesü khipe paghi ke. Tighenguno ino shikimthi ani. Jisü, ayeghi hipau lo. Ninguno keu keu baba kuto kughoi anamu, je tolin keu kumoe, tighenguno. O Alhou, ongu kimthe ghena ningu la motsü. Ningu mlo kükümsü ki kümtsü shikimthe vetsü. Eno Ampeu. Angu agha lono, aküka kümto lono, o jepi pilpe kepu kümgha tsüpeni. O Alhou, isina aküpüghü lo akemi kümtsü peitha tsü. Ampeu oghunguno ninguqo kümtsü peitha luvetsü. Eno ningu pela nighi, aküpüghü lono, aghungu lono, o shekhe lupe kepu küka tsüpeni ke, o shikimthi. Jisü akiviu akiqheu no. Isina tsala lo aküpüghü lo akemi kümtsü nono peitha luvetsü peni. Ayeghi hipau küxü lo kha keu ye, ningu kümtsü kupumla ke. Tomo keu no chitoi ke, ningu kupumla keu jeli kümtsü khivetsü püzü. Ningu pela nighi atsala kela no, ado kela no. Akhi bo ye keu kela tipau chejulu pelo. Atsala khavi ke khau no ighamu ko anama atsala tipau qo niu shimu veneni ke. Tighenguno ningu luthula kikhi pela nighi. O asha ngu thokha jeli kümtsü. Mighi khalu pe kepu loktsü kivi gha pe. Ningu shika piye tsüpeni, oghenguno ningu gholo ngono ningu ye tipau lo tolunani, tighenguno tsala pe kighi kümtsü lo, oghenguno ningu shika piye tsüpeni ke ningu shikimthi ani, ningu kupughu huthuni, oghengu kimthe igheno ningu gholo ngo tsüpeni Jisü jelo no inikhu ani. Amen. Aküpüghü pekikithi atughu hukthule akikihi lo pungkini khakulu isau lo choir qo pano practice penke shikimthi ani. Lo pungkini lhaphela pungtsü kuthona lo shekhani. Aküpüghü pekikithi akiniu, akümla ghokighini ino kutovi awomi, aghinimi, aghinimi qo pelo no ghi shikimthi, akümla gho pekitsü lupesü penke shikimthi ani. Shuphe kighini, lajo akeu lo eno ishi phisüve tsüni. Western Rotomi Welfare HQ Dimapur, Nagaland. Ipi envelope lo hebe vani. Nike panongu no khathoni pungu Alhou mlani. Fair Price Shop, khakhilu keu jalono, shikimthi keu kümlaqo, aje pamo. Shikimthi keu kümlaqo, Alhou no iza küxü, tukikhe tsükeu kümlaqo pesü, Alhou mlani, Anliqo Middle Colony, Purana Bazar. Ino eno inoli tohoshe Aomi mission field ghenguno sütsa keu aka lakh 5 donation tsani. Ino ashikushu shipüzü ningu kümtsa kighini shini. Akimthe Jehovah, ajikuvu no chide ajekeu Ampeu ni Lhou. Aki kihu eno sükümsa shikimthi keu otsani. Ampeu no ye keu toi kijekea. No ye atsütsü eno ayeghi, shou no no akükau. No ye aza kütsüu. Eno no ye aye kipeu ke. Nono ningu ayeghi lo mi kümtsü shou nono xaküthawe. Ampeu ningu ye o shemono khu shenkea, o mlamono khu mlankea. Aza lo kivi hipaqo timi kümtsü no ithumla vai. Ikemu ningu isüla khilehi, Jisü Khristo jino khuluvekemi kobulumi. Akimthe kihilehi, opusü ighiva kena, ningu ye shishana mghai. Ningu phempi cheghi püzü, ningu no oshekhelu. Eno ningu no, pututa küxü, pututa küpülü. Pe khongi ghenguno no vile ni khula ki ugholo. Ningu no, akümlaqo ajeli kütüta lono peghi püzü. Omla vekeu akha chekighi hipau lo, hekütsüpe khiluvai. Chighi saje kümlaqo, Nahu Abraham no huthu tsükeu, tiqheli no tiqheli, eno ighini keu tiqheli nono ayeghi polo ighi moge kutolo, hiye Alhou za kütsü, aghokulu shi akümlaqo isüna chighi saje, peghi omla vekemi, shikimthi keu kümlaqo, peghi omla vekemi, tiqhou kümlaqo, pututa, mulolo no pututa küpülü khemlono, kiu kimiji lono omla va kena. Ampeu no hipaqo kümtsü ikhiltsülo, okhinjuani. Hallelujah, Jisü akiviu. Aza shepivi tsüke, aza ye akughupu kehu, anliqo no aloki vishi, panongu no omla vekeu, Ampeu panongu kümlaqo ikhiltsüna. Aza kheu, Alhou no li küxü tukikhe tsüke pi oshikimthi ani kena. Nono li shi aghungu kümtsü itaghi kümgha tsüpeni. Ampeu Jisü Rotomi Welfare Dimapur no panongu kimiji keu pesü khipüzü omla va kena. Ampeu aqo aho kivi, eno küxakulu, eno kutupo kivi, panongu no khüpiya yulo itaghi akümlaqo peu tsüvekeu Alhou no Rotomi Welfare kümgha tsüpeni. Tingno Alhou no Ampeu Alhou, pukeu kümla la Jisü Khristo no ningu ayeghi hipau lo aza tsükeu akhoto ye pukeu kümla. Akhopemiqo lo aza tsükeu pukeu kümla hipau. Ishi ningu no aküpülü vecheo no pututa no aghi keu khempe omla keu lo isüna. Athiküzü tohoshe eno küma akimeni puno. Küpü kuno shi, hakuthoghi, Ampeu Alhou juküvü ghenguno tsavipe kümla ghenguno tomu pesü omla vetsai. Ampeu no küma kümlaqo ikhiltsü. Eno Ampeu omla vekemi kümtsü kümgha tsüpeni. Ampeu Jisü, akümlaqo hipaqo, aka kini, hili hili khi kumoe kemu, pichepighi, momu tükha tini, momu alaghi jeli thokha lono, Alhou no kümgha tsü keu pututa no, keu khemi pesü, akimthe ki hile süghiva keno, omlava keno. Ningu no alokevi shi, hile hi, tukütsü, hekütsü, Ampemi shipeni ke, pichebe tsü keu toi. Ningu qono hipaqo pe tha wonai, Alhou qhebi, Ampeu no panongu alo kütsü tsüna, eno panongu shikümto tsüna, Alhou pulu lono, aga kini hipaqo pe tha lono, Khristo jukuvu shiluvelo pi, Ampeu okhunju ani. Isina, ningu je loghil vekemi, ningu akübül lakhi shena, amlo lakhi shena, aga kini, akümla gho hipaqo hekütsü pesü, ozüle ighangi Ampeu no akümla gho hipaqo ikhilu tsüno kümgha tsü penike, Nimpeu Jisü jelo no Alhou vilo nikhu ani. Amen, Alhou she. Aghokulushi, aghokulushi, akümla gho pekütsüve tsükeu, angu aghala no akighini shive tsükeu, Alhou pelo no ghi kümgha tsü peni. Aküpüghü pekikithi aküthü, Social Justice tsapido, inoli Atoni S Holo, pilpenki ado pesü tsüani. Akiqheu lono sükümsa agigihu kümtsü pesü nipu nilo tsüani. Eno itaghi akiqheu lono shikimthi keu pesü, Alhou qhemqo eno mlakha kemi kümtsü lau tsülani. Ado kivi po pesü itsükeghengu nani alo kivi shile putholuva. Ipüzü isina ino ningu ghola kghaksa jeni shiakeu ye, social justice. Tipau ikhone ishi kghaksa jeni shiani. Ikemu niye, ayeza lono aqo hochipiu tipau, aqo hochipiu tsüpe pa keu tipau bocho alo likhi no kghaksa jeni nani ningu chipiu akeu ayeza la tsüpe pa keu. Ike social justice hipau ye aqo khila achipiu khakta ishi pi ningu no, sütsa ono ti ithulu ani. Ipüzü ningu atughushi social justice ye kukena tipau atughushi ningu, tipau lo jupukhuni shiani. Ike social justice ye aqo khila achipiu khakta tsülukeu, aqo küxü lo agijumo keu, aqo lo achipi lono ilokighi resources qo akhemshi kije keu, ado kivi eno achipiu la shikulupu kümtsü ghenguno khakhetsükeu ke. Social justice hipau ye aghimasa epu tishena, ighono aveu pu shiakeu tipau ni zoom qono tipau pupelu. Ike tipau ikhone shighi khile pitsüni shiakeu ye 19 century lo Industrial Revolution ghulo kilono khükami kümtsü apipi lono aqo khila akhemshi khümaye sakeu pupelu. Tiye kini meno khumlom dolo akhi ghono kiyaqhive keu ithulu keu vecheono tipau shiphave tsüni keu ghenguno aqo khila achipiu khakta atughushi shupelu ke. Tishangno kümtsü pelo pütüta küxü chipiu phulu eno aghibiu lono khol peni keu ghenguno eno aloi noghi khol peni keu ghenguno tipau, social justice tipau khakhipetsü, tipau shupetsü. Ipüzü itaghi ningu, legal concept of justice tipau lo jupukhuni shiani, ike achipiu khakta ghenguno ayelo kümsü khiphe hipau pesü, hipau lo jupukhuni shiakeu ye lüthü shou jupukhumono ayeza kikhi lono xüni keu. Tina atughu shiani. Akini shi ithulu akeu no ayeza qholo ye timi kümtsü apipi, eno tiye kümtsü ghenguno ke tiye timi kümtsü pi akeu ningu kümtsü khapüzü ningu khuku shiaghi pinamu, iqhe axomu shiaghi no, kungumu shiaghi no, agigihu ithulu che kemu shiaghi na, ithumla kemu shiaghi na, neda qoda kemu shiaghi na, khemgha chukhumgha kemu shiaghi na, ningu kümtsü ayeza qo, ayeza kizü lo ye, ningu kümtsü aphepi ke ipi, Alhou no lupeni ke ghenguno, hipau legal concept hipau pitsülu ani. Objectives of social justice. Aqo khila achipiu khakütha tipau akimiji, akimiji ye aqo jumichi kütü tamqo tiye social identity group ani. Ike social, aqo khila aqo jumichi kütü tamqo lono ighikemi kümtsü ghenguno athoza shi kutupo lupeni ke, eno kümtsü ghenguno avehupu shiakeu mlatsü lupeni ke ghenguno ke. Te kümtsü ghenguno mlatsü lupeni ke ghenguno tipau akimiji shipüzü na social justice tipau ani. Social Justice Act of India. Bu otomove eno lakha pekhive keu kukhu aye, lakha khoi abolish shive tsüni keu Indian Parliament no the Protection of Civil Rights, PCR Act 1955 lo khakhe tsülu pepani, ike hi act hipaqo lo ye ilongela te kutomo ipeghive nani ningu social justice tsüpe pa keu, tighenguno akoko, akoko lono ighono avehupu ninguno ithe amasa keu tipau dolono pitsülu ani eno khuno no juni shiaghi ye, Google shena the Protection of Civil Rights Act tipau lo jupukulu nani ke ipi tighi pitsülu ani. Ipüzü constitutional provision for social justice. Ike ni India mi bocholo, ni India mi yeza bo hipau ye, ighono jukighile pu shi mla pepani. Ipüzü xükami ghenguno ayeza no alo kepu shi küzü pesü ngo ani ke ninguqo kümtsü. Timi no ayeza tipau lo xüpuku khamla ve cheni ke ghono thono, ighono Indian Constitution ye, ighono ningu ghenguno alo kughuno pu kutomo ani kini, ipu no hipau lo ighono akhoto shighi, ino ikhone shighi pitsüni shiakeu ye, aqo khila achipiu khakütha ghenguno India mi yeza bolo alaghi jeli tho khala, tho, alaghi jeli lono bothape, bokütha ye tsüpani, akhoto shi ninguno ithima sakeqo hipaqo pitsüni. Ike Article 14 lono 18 ke aqo shi, akhemi shi xüni keu chipiu, right to equality. Ike hipau lo lakhi kini shighi pitsüni shiani. Article 14 lo ishi tsüpani, ayeza zülo ye timi kümtsü akhemi, eno ayeza hipau no India mghakhu bocholo kami kümtsü süshope acheni ke. Ningu kümtsü initial la veketoi, ningu kümtsü akhemi ke, pu ningu kümtsü apipi ayeza zülo ye. Khunomu ayeza tipau mla pekhive ani, eno tipau, timi no tipau lo xüpuku nani, ipu no, kughenguno, ne akighium küxü ke, ne khemgha chukhumgha kemu küxü ke, ipu no ayeza tipau vecheve ngena, ayeza bo lo ye pepa keu kekhe no pa ye. Aghime sholuve kepu tipau ani. Ikemu kümtsü chipiu, kümtsü apipi ipikeu tipau ye, ningu Article 14 lono ithulu ani. Article 15 lo ithulu akeu no, ayekulu, ajuhalo, alagha, kipto, apuno a, hipaqo ghenguno achipi kumo lono kokütha lekütha shikeu lakhave tsükeu bokütha yeza ani. Xükami ghenguno aqo alo ukulupu, public places, akhipiki a, educational institution, eno aqo kümla lo süksho, süksü shikulupu, public employment lakhikha shimoni keu yeza tsüpepani. Kehile no ithulu veketoi, paye tsübui ke ghenguno, metsüghoi ke ghenguno, kiptimi ke ghenguno, totimi ke ghenguno, paye public places hipaqo lo umla, mamu institution hipaqo lo paye kaku phimla, ishikeu tipau khumkha ke. Pano ye, ighono backward alana hula timi no kimo kema alana punu keu pano birthplace etile no ke ghenguno, paye akümla hitoi keu tsümla, mamu paye akhipiki hipau ithulu, hitoi keu lo phimla, mamu paye pau right hipaqo kha pi tipau phimla ke. Ikemu kiptimi shiaghi no, totimi shiaghi no, khuno khuno shiaghi no mu kümtsü aküzüpu shiaghi keu ye pütü tau right alunani ipikeu tipau Article 15 lono ithulu ani. Article 16 lono ithulu akeu no, aqo kümlapu lo public employment lo aküzüpu shiaghi keu ye, süksü shilupeni keu chipi yeza thebe tsüpani, eno ayekulu, ajuhalo, alagha, kipto, apuno, momu akungu vecheo no lekütha shipe moni keu lakha yeza ani. Hileghi, hile hi mtsümshe ithulu akeu ye employment, public employment hipaqo lo paye to initial veketoi kiptimi ke, totimi ke, le, pano ye Hindu ke, pano ye Muslim ke, pano ye Christian ke, ipikeu tipau khum kokütha lekütha shimopu, achipiu shiaghi keu, aküzüu shiaghi keu ye, paye shilunani. Te ayeza hipau, ke ayeza hipaqo ye lo phikemiqo ye ithaghi nani, o phichekemi ye lo phimomu ithaghi nani ke, ikemu itaghi mthana ghi keqo ye hipaqo amlo lo süpula ti ighono aloke, ipuzüno nono akümla lo aküzü pishaghi o akiphi akeno tokulu shiluvaghi kukulam shaba public employment hipaqo lo ye o right ani ke ipikeu tipau pesü Article 16 lono ye pepa keu pesü pitsülu ani. Article 16 lono Jisü otomo vekeu momu bo otomo vekeu lakha khoi vetsükeu eno tipau kukhu aye lakha shi vetsükeu yeza ani. Ike Indian bocho lo ye ningu kümtsü ayeza no küzü pesüsü ani ke. Ike khu nomu ayeza hipau lo bo otomo vekeu. Momu panaghi lo ye ayeza hipau ye right kha va pikeu tipau shimla. Ikemu untouchability tipau kha pu tiye abolish shivetsü ani. Pu kümtsü no ayeza hipau gholono alo kono ilo, alo ino lo penkeu tipau yeza tsü pepani. Article 18 lono ithulu akeu no ghishimi eno akiphi ake lono tokulu, ghishimi eno akiphi ake lono ithulu küzü mingu no alo ye aje title kütsü lakha khoi vetsükeu yeza tipau ani. Article 46 lono ithulu akeu no, miqhemle keu qo ha ghenguno Scheduled Tribe, Scheduled Caste kütashi sükusho yeza tsü pepani, ike ningu no ithani, ningu ghi timiqo ha lo ipekeghi lo kila ningu weaker section group lo ani ke, te ningu Scheduled Tribe tipau pe ithacheni. Ipuzüno ningu ye competitive exam qo laghi ningu ye ningu reservation, special reservation acheni ke. Ipuno aqo lono exam süna mu ningu kila ningu kütashi ningu reservation tipau lono aqo lo compete shilucheni. Ike hipau lo yeza bo kekhe lono tsüpe pa keu ye ningu ye ki khemgha kemi akhomi kümtsü tukha pesüsü, hektsü pesü, kümqo pesüsü, ningu kümtsü right tipau enjoy shilu penge ghenguno weaker section qo ghengu laghi Scheduled Tribe ngo Scheduled Caste qo tipau qo tsüpe pani ke tiye Article 46 lono ithulu nani. Ipu Article 38 tipau lo yekta hipau lo tsüpa keu, yekta hipau lo tsüpa keu ye state polo timi kümtsü kivipu ghenguno puku tsükeu, promote shi tsükeu, tiye aqo ho küxü ka social, akini aka, ka akini laghi economic, mijekla laghi chipiu khakta political justice, o mtsümishei keu chipiu khakhi phetsüpeni keu yeza tsüpani, tiye ilo kighi laghi lo, income pani, kughulo kipe status ado kivi ithukulu, eno pe ithakulu pujeli facilities qo lo kekhe keu, kimkheve nkeu yeza, keti khunomu extra enjoy shimono kümtsü aphi pishilu nkeu le, keti ilo kighi laghi shaghi no opportunity keu keu aghi nomu economic, social hipaqo kümtsü la ningu aphi pishilu penikeu tipau ani eno state pela tipau shimla keu ye lakha shilu penikeu tipau pesüsü Article 38 lono ningu ghenguno provision ani. O Article 39A, 39A la India mi yeza bo 42nd Amendment Act 1976 lo sükpha tsükeu yekta hipau qholono tsüpa keu ye state pelo ayelo kikithi legal system putu tsüno xükami kümtsü no achipiu khakta ithulu peni keu tiye khumlomi tiye tiye khumlomi eno shikümlami disabilities ghenguno ghi pututa chipiu ighilu kepu shi state no puluvetsü no kümsa no pano chipiu khakta ithulu pe moye sakeu yeza tsü tiye khiu pelamu kaha kelou no achipiu milive no aghimelo ilove pe moni keu ghenguno ke. Ke taghi initial veke toi ayeza bocho lono ningu kümtsü ighono jukighi pu shighi ningu küzü pesü akeu ye highi lakhi ke. Khumlomi shaghi no, khumlomi ye legal fees qo sünikeu tipaqo shimla vecheni, ikemu hile hi state yepeka no juktsütsa no, ni chipiu tipau lo puthugho penike ghenguno free legal aid tsüpe pa keu provision Article 39A la ningu ghenguno tsüpe panke, ike ningu kümtsü, ningu chipu hipaqo ithipüzü akhokigheu lono, akikhithi shi xüpüzü no, ningu ghi ningu chipu ithaghi masa ke, pu ningu chipu tipau ithana, akhokigheu lono, akikhithi shi, le, kümtsü no akikhithi shi xüpüzü no, ayeza paqo, hipaqo ithighi, aloi no ghi xoli no lo piti, adoi khone pesü pilani. Alokipu shighi ningu shi kumtovetsü keu lo, Alhou pele no okhila eno ogibola kümgha keu shitsüpeni. Niu Madam Atoni, ningu akisüghüm ke, ni pa vecheo no kutomo shikal cheni, pa ye iu master kivi lakhi ke penye, ighono agi kihu pa za cheni, Alhou pele no okhila ogibola kümgha tsü peni, chiluve kemi kümtsü küxü, itaghi alau ikowolu peni. Itihi, New Pastor Hukato pele no ghi ado lulu peni ke ado pesü tsüani. Alhou she. Ado kivi ithukulu ghenguno Alhou shikimthi ani, alakha kipeliu shikimthi. Akighini khami pekthilve masa keu ghenguno nongu zülo shi puthogholve ani. Tininguno akhila tagha khani ashekhau ye ti aje tukiqe shepepe gha kibi momu aje ashou pano salve keu agha ye panongu shou akighini betsükeu kighini shi acheni kehu ishi tipau kighini pe itholveni shi ani. Tukiqe shepepe gha kimiqo ino nongu je kutsüni ke hila azu chepeghi süpeni keno nongu qhinju ani. Nchebekishiu Imna Sangla Jamir, ni kukuhou no luani, li ye Dimapur Ao Baptist Arogo lono ighi ani, model sala ngo ani, ngoni shani, külamphi ke, külani shani ke, kemi külave ati model sala ngo nani. Athiküzü, achebukishiu Mghatoli ke Achumi, Police Baptist akukuhou lono ighi ani. Azu chepeghivetsü. Athiküzü Davis X Chopi, VK Town Baptist akukuhou lono ighi ani. Athiküzü Davis, ighani ghamoti. Oh, pa ye ti Zakhem kena, ikehu pa ye pau posting a kütau lo anikeu ti ighilkeu shimo va kemu pa ghono akighini doluvetsüni. Kheliho Yeptho, VK Town Baptist akukuhou lono ighi ani. Vitoka Awomi, Dimapur Simi Baptist akukuhou lono ighi ani. Tolito Ayemi, Dimapur Simi Baptist akukuhou lono ighi ani. Shikali X Awomi, Keltomi Baptist akukuhou lono ighi ani. Shikali X Awomi, ighi ani moti. Ningu sasü kile küghü shimo püzü, ighi mlave keqo ti, itaghi ighi nikeu khila puveneni nikehu, achebukishiu Shikali X Awomi ye ti le Assam thava ishikehu, pano tsügho shou likhi akighini shivetsüni pu achebukishiu Shikali ye ighi nikeu khila no, lino ighi kela no ti pasho akighini betsüni nike pi bapthivetsü ani. Aje sakulu lakhi ani, achebukishiu Atohoni Awomi. Akukuhou kütau lono, tukiqe shepepe süsü ishi, Ampeu Alhou no, atqhüdo hipau. Opilo no hilihi, Purana Bazar, Kholongo aghülube keu lo, ishi nono, Alhou timiqo gholo, ashi aghungu kümsü kulo jena, Alhou kükümgha ighilughi, Kristo jukuvu khükhüni kepi, tukiqe shepepe sü ighi akimi kümtsü, akukuhou jela no aloki vishi nongu ikhilu eno akukuhou kihiküsü lo nongu je kihisüvetsü ani. Ampeu Alhou no nongu küxü shi ngutu chomjo sü no pa jukuvu ghenguno khülpeni. Achebukishiu Atohoni, Ado hami ghenguno, akukuhou kihikisü lono, oje pesü ashopa abüzü, nono Alhou lo khaideghi lono, Alhou vilo akipimi khulono, Alhou qhemiqo eno akukuhou msasü kile kighi sheno, achipi shaghi kevecheo no, atsala hipau vecheo, oje pesü, akukuhou miyu kihikisü lo, kihikisü luve ani kihu. Pükapütsa no akupulu lono mtoto ishi puthugho püzü, axine qolo kiqilo mopu, Khristo jukuvü khükhü lupeni ke, Ampeu jelo no oshikumto tsüani. Küsükini ashajilo kulhoko kahagha ye, Alhou sükümsa shighi, utlaki khokhne süpeni shiani, ekbar kneel down kuribo de. Ino kümtsü züqo shi akighini shiveni. Ajukuvü eno ajekipi no chito achikini pa Alhou. Shikimthi keu aki kihu pesü tsüani. Nono, akiniu ighi kumo dolo, o timi qo pulano. Tokütsü hekütsü no akupulu pikhe khabüzü, ojukuvü ghenguno khipeni keu nono, okukuhou hipau huthu pesü ke. Sümi Baptist akukuhou Purana Bazar hipau, Ampeu no huthu pesü no, ishi kutolo nono ishi sasü chihighi tsakeu ghenguno oshikimthi ani. Ampeu no agho ajeli kütüta pesü o timiqo kümgha tsüpüzü, timiqo peitha no, okukuhou hipau shi khapeni kighenguno, nono o timiqo peitha cheni. Hilehi, isüna pano tsügho apachepu, akukuhou kütüta lo, Ampeu timiqo lo kihisü pesü, ashaghungu kulo jeghi ighive. Ikemu itaghi nono, atughudo hipau kivi khakhi tsü no, panongu pulano, Sümi Baptist akukuhou Purana Bazar qholono, eno küpülümi qo gholo, kuloji kikhabüzü, ashighi, aghungu ghi, kükümgha ighi loghi khülpeni keu nono, panongu khakhi tsükeu lo panongu no aloki vishi. Tukiqi shepe pesü ighi akeu lo, Ampeu atsala hipau vecheo no, panongu pesü, akukuhou lo, küpülümi mqo lo kihiküsü shiluve ani kehu. Ampeu panongu no khile khile ngo aghi pinaomo, aje pesü süve keu tipau dolo ki shive pe muni, ikemu Ampeu kimiji keu aghi, panongu sasü hilehi cheghi ani keno. Ado aghulo ki tipaqo itheno, Alhou küpüghü tipaqo itheno, tsükhütsüva shighi, piqhepulu shighi, ashi aghungu kümsü Alhou timiqo gholo kuloji khabüzü, aghungu hipau khakulupu ghenguno mighi kupulu kipu shighi nono, panongu peitha tsü, panongu süsho tsü, panongu kümgha tsü peni. Akukuhou hipau lo, kihiküsü chilu keu vecheo no, Alhou no akichi khipa kümzapü shi itaghi, panongu khakhe kthe tsü no, o kimiji tipaqo shikupusü peni kehu oshikimthi ani. Inchipu kshiu keu tihi, ado hami ghenguno, Ampeu ohe deve püzü, akukuhou kihiküsü lono, aje asho khipa ke kemu. Lino thonhe shighi itaghi, kümsü chile lono, ye niye, khakulu iu shima sake, niye Alhou vilo ikutoi kipini pini pino, pano, pakhine tipaqo kümsü chile lu püzü, olo khaideghi lu keu lo. Atsala hipau vecheo no, Ampeu akukuhou lo kihiküsü lo itaghi li sachile luve ani. Ampeu qo kighulo kilo, keu lono ikiqive keno, Ampeu khile himo, tügha Saitan mqo lo shi tipaqo hu, itaghi shola no aphi ke, tipaqo lo akumdo shi puthugho lono. Ajeu no, piu no, kiu kiu toi ghukuju pekuju ighi aghi pinaomo, puju shuju va ke, akhine hipau ye khumtsai mijim lo izümo ke, lino micheju va kehu, Ampeu tipaqo thekhi lono, aküpülü lono, o Ampeu, o küpüno kho shi khülpüzü, kükümgha khükhol vepeni kehu nono, pa tuchomjol vesüpeni ke, panongu küxü pesü obo khula khiveghi, akukuhomi kümtsü mlo kükümsü kimiji lakhi shighi, panongu shou kükümgha hipaqo pesü inipetsü ani. Amen. Ampeu Alhou no nongu kümgha süpeni. Ningu alokivi shi akukuhou lono panongu saluni. Akighini amqo akiniu ishi shiluveni shiani. Alhou tsa lakhi no ishi pisüni, Ephesian mi yesü, akedo 6 ajo 18 lo. Ado kümtsü lo, aghungu lono Alhou vilo khu, eno qhinju keu kighini shilo. Tipau kimiji lono tsükhi sheno küpülümi ghenguno khuini tsülo. Küpülümi kighini lo aküka ani, ami kuchomi kighini lo aküka ani, James yesü lono mütsümishei shi tipau ithulu ani. Isüna ninguno akighini ino akimiji hipaqo pesü ishi peno ningu akumto shighi inikhuni shiani. Ningu kümtsü no hipau dolo ghono ahukulu shi, aghakhi shi kugha akeu NLTP, Nagaland Liquor Total Prohibition Act, 1989 lono tipau pesü pass sheno. Ishi kutolo ningu ye khodo shighi aji lakükha hipau NBCC no akütsü sheno ighiva. Hipau dolo itaghi ti cabinet qo aküküpütsa sheno ti kümtsü kumo kemu partial tükha toi keu tipau khakhine ipikeu tipau gholono pekithi ocheni ipa aküküpütsa shikele tipaqo pass shini ishi pikeu asa chilupüzü ighono amlo küsa pu shiani. NBCC vecheo no, Nagaland Baptist Church Council vecheo no, ishi atsala hipau lo akukhomi kümtsü lo khenjono akighini shisü lo ipi piani tighenguno Alhou pilono panongu kükümsü mlo pütsa süpeni, mijekla kümla pulo chosüpesü ngo akimi pütsa tsüno kiu no achipiu keno, aghipiu keno, tipaqo hu khakütha lupeni ke. Akukuhou ye khile himo ajipesü jelo ipi pimonani. Tiye Alhou tsa lono tipaqo lakha keu yekelo, hipaqo chumzü shomzü kelo hiye akhine ke ipi keu mütsümishei keu hu khakhivelo ipi keu ningu ye tiye pilamoe kemu Alhou no mla süpeni ke ghono ningu akhoto shighi shi akighini kimiji atughu hipau pesü shi inikhuni shiani. Akiniu shighi itaghi ningu kighini ghono akhoto shipüzü ningu lo ishi akighini lo jupu akeu. Ningu kümtsü no itha akeu toi Upper Assam tilehi ni Sümi aphu tsügho ani. Ni ikhojuva ke ighono alo khikipu shighi panongu ye küghünani kemu amlo küsa pu lakhi asa chilo akeu ye ti Assam government hi forest department qo no ti panongu no küghüna akeu ye kha tipaqo ye reserve, forest reserve yeghi ke ghenguno nongu ye tipau khepüzü uvelo ipi panongu lau tishi kütüghü keu shiani pu panongu ye ghono amlo kükümsü alo inomla püzü ani kehu. Ampeu pilono panongu kimiye süpeni ke küpülümi no inikhu sükeu lo Alhou no mla sünani ke ipi ghono thebe shipüzü akighini tipaqo pesü ningu lo khinju ani kehu chi Upper Assam lo ti aphu cheqo ipi tsükhamla va kemu aphu tsügho akeu lo Ampeu Alhou no panongu süsho tsüno, panongu chipiu tipaqo phuphe tsüno, panongu pilono ghi tishi tipaqo lo küghüna lupeni ke ghono akighini shisüni. Aküthü shighi, aküpüghü ghono akimchi, kije ningu kizü lo sasü cheni, ishili, New Reverend Tohovi no, pithitsa pe aki ghulo kila no, ti akighini dolo luli shi aki tipaqo pe aki ghulo kila piva keu, aghungu küdapthu keu küpüghü, spiritual awakening küpüghü tipau, practice sü ocheni kehu. Ningu, Ampeu Alhou vilo kumto shighi, atsala keu ju kimchi eno ado kiqo, atsa pemiqo, khakiqhemiqo, alekphemiqo, alekshemiqo, khiu noqo pesü ju kimchi no, aküpüghü hipaqo lo kutbol püzü Alhou timi khakhetsüpeni ke ghono, kimiji pa ani keno, tishi ningu panongu kümsüluni. Akiniu shighi, akukuhou bocholo, asa tsügholo küxümi, kichimi timi kümtsü no viaghi püzü alokivi shi kükümgha tsala hipau lo sülono ashi aghungu kümtsü lo Alhou no ningu khakhetsüpeni kehu akimiji hi pana küthü pesü ningu aqo shi akumto shi akighini shino salakhi kini gholo no amini shini. Tsütsü yeghi pulhoksü lhou. Oje pesü no, tokha kümsü nguno aki qheu alo khitsani. Tamo püzü, inikhulo ishipi otsanani shikake. 1989 lono, ni Nagami yeghi lo, aji hipau jepemo, ipi lakha keu shei. Puti toi ampe kutomo, aji tipau lakha süsü ighi ani. Tigha Saitan no akichikhi pa kümzap shighi akümla shiani. Ikemu Ampeu nono tolu nani. Tokulu tipau ye owu likhi ke. Ishi, mije kula kümla lo mla kimiqo no, aji lakha hipau ye ningu ye khakhive masai ipi taghi. Akükümsü hipaqo shuphe püzü, akükümsa shini ipi keu sa chulani. Nimloksa shiani. Kiu no achipi keno, nono ithani ke. Tighenguno, khodo shighi cabinet meeting shike ghulo kilo, panongu pulani ghi, idechile sono. Akimiji keu aghi, 1989 lo lakha hipaqo sighi keno, kümsü chile lupüzü no. Nagami ghenguno, akiviu khakütha lulupeni kehu nono, panongu pütsa tsüpeni keu khinju ani. Upper Assam lo, ni Sümi ni shiaye, aphu tsügho lo küxümiqo ghono, amlo akükümsü itapi ni ani. Kughengu state government no, o ayeghi hipaqo ye, government yeghi kughenguno, mishika yeghi kughenguno, nongu ye a hipau khiveno uvelo ipi panongu hakeu shiani. Anheku shiani pütsa ke, kughengu Ampeu, no choi ithulu keghulo kilo, aghüma a shiani, aka kini a shiani. Ampeu anheku shi tipaqo vecheo nomo, Ampeu akuchughu hipaqo lhoksa kuchughono. Sümi lau akümla lhoksa shini shiaghi pinam tipaqo kümtsü, Ampeu tsa no lakhave tsa no. Sümi qo pulo neghi, küpülümi qo pulo neghi, Alhou no kümgha tsükeu atile ngolo no ojuküvü khü kümla. Pe phelu kepu shighi nono, panongu khülamla süpeni keu khinju ani. Ampeu ghini keu khi, atsala tsügho eno tache. Ovule ini khuani, kime tsana, aghungu kha kikhe kümla pu, shini kehu aküpüghü pekthi so chene. Atsa pimi, eno khoto shighi aküpüghü lo, khiu nongu no, Ampeu ghenguno puthugho no, o timi kha khani kutu ani keno. Panongu kümsü nono ado kivi kümgha tsa, shaji kivi kümgha tsa no. Vekhamo lakhamo püzü, aloki viji cheghi püzü. Sümi Baptist akukuhou lo küpülümi nono. Panongu peitha tsa no khakhe süpeni kehu no khinju ani. Asa tsügho lo küpülümi kichiti kümtsü khübe sobo khüla khive tsüghi. Shilu sama ve sama kütsümo küpülamo vekha kha lakha kha kaha püzü. Aloki vishi kümtsü no chini kile chelo ghulono. Ampeu aküpüghü tipau sülu keu lo taghi, Alhou no akichi qhipa kümza püshighi, Ampeu kukuhou kümgha tsüpeni kughenguno no tighi o khinju ani. Süna, akimji jeli hipau no küthüpesü, novlo piptho keu lo. Ampeu no ningu kighini pai khilu tsü no kümgha tsüpeni ke, Jisü jelo no ini khuani. Amen. She. Angwa gholono achineu kighini shiluve keu lo, Alhou no o sakphela kümgha keu shilupeni. Aküpü pekikithi abidiu, akimchile Gabriel Sütsa, phelupeni ke ado pesütsani. Anga ghola no Alhou she khache keu gholo taghi isna tsala laghi. Anga gho kivi khapu Alhou she khevetsü keu lo Alhou pelo no ghi nongu kümtsü küxü kibo kümgha keu shisüpeni. Ite ashekhau Alhou tsa, atsa piu. Eno ashekho ighiva. New pastor, nono wove keu tsala qo lo keu toi, anga ghala no. Aküpülü vecheo no, apitive no, ghile kutomo hulo achengela. Isna tsala hipau lo ghi, Alhou timi je che ighiva no oi. O ghile la huni ke ighivai, tighenguno. Ghile tipau hukeu lo, apiti alo kepu shighi vesüno, ghile aki vishi hulu penike, kükümgha tsa hipau pesü pilo ani. Eno, new pastor, ashekho kuto opelo no ogholo uno pekthivetsü penike oshikimthi ani, ado pesü tsü ani. Ampeu Alhou shikimthi ani. Ado kivi thulono hilihi puthugho püzü. Ishi social justice takhani. Shiakeu lo Alhou shepe shiluke pu do kivi thuluke Alhou shikimthi. Tres lakhi shi pisa bokha shena. Ningu akirin shipüzü Alhou tsala iluke pu shini. Isaiah 59 ajo 14, 15 lo ishi phisüni. Isaiah 59 ajo 14 eno 15 lo. Achipiu khakta ye hapu povai, eno achipiu mikucho ye puto süvai. Kughengu kuchou ye alaghi lalo küpkhavai, eno amikucho ye tilehi iloghi mlavai. Amikucho ye kahavai, timi khuu no alhoksa lono tsüghüveni keno, pa ye pa ampi pesü tsükuchupu lhokhu toi shivai. Alhou timi kümtsü lakhi ningu ala puthugho luke pu shini. Ningu puthugho püzü ina akirin shinike nongu pulo anhi timi pesü tla khanda do toinike shi ningu iqava keu. Aphiau ithaghi ngoluve peni shiani ina akirin shiveni. Atsa ighi eno timi küxü kümtsü pighi keu kükaumpiu Alhou. Ningu kümtsü lolo ngukimthe tsüna. Nsasü nishika piye tsüghi kuchou küxü lo xülu penike. Kungugha ighilu penike ighi hipau lo akhini alhoksa tipaqo thekhilu ghi. Okikimiye ithulu ghi xülu apenike nsa phutsa chekeu ngukimtheu mtokithetsü lo eno ningu shepchitsü. Ningu pelo o ngukimtheu no nishika tsüghi otsa hipaqo chiluke pu shighi nikümgha sülo. O kuchou ye süla ahole 24 ajo 7 le pikeu no Alhou lau no ighikeu lo kütsütsa qo ye mbomzümi ghenguno ighono chukumghai eno mgha choike ishi pipe. Ningu pulo, aküpülü küxü lo, aghungu küxü lo, Alhou tsa hipaqo vetha lunikeu lo mbomzü shive pe kevilo, kemu Ampeu Jisü. Alhou pulo, akhinemi ghengu ye, akimthe, ami kuchou eno Alhou pulo küxü ye, ighono chukumghai ke. Ampeu küpülümi ye tipaqo ighono pulo pi niu kha chingkeu. Ningu kümtsü pekhe kha tsüpüzü, ni kükümsü mlo kha khetsü na, ni kini kha khetsü. Nono, nio qewa shangu kümtsü mkemle ki chimli khükümtsü ikhine piti pahave tsüna. Ningu tsa pehe poko kagha kela, ataghishi ilashi tsü, eni itaghi chikulumi lashi lupüzü, alovi kheghi, o kümla ki hilena ikhapelu ke pushi, ningu kümgha tsü penke, Jisü ni khakulu jel na khanjuri khwani. Amen. Shikimthi kalunani. Ishili, ni sakiphelu, vecheo no, ighono alokipu shighi, legal perspective lono, ami kucho achipiu khakütha, aqo küxü lo, kiu keno tipau, aloshi ningu lau pivetsa. Tipau gholo, Alhou tsala, aqo aho küxü lo, aqo xüla, achipiu, ami kuchou xakütha tipau ye kiu keno social justice. Eno püzüghi akukokile piva, justice ipi no paye legal term lo achipiu ami kuchou xakütha keu tipau likhi kumo ke. Justice ye Alhou justice, Alhou pulo, Alhou chipiu justice tipau ye ighono kutho küzütli ye akivi kümza pani. Ikehu, ningu no ayeghi lo khauve, ningu no aqo aho lo khauve, Naga mi shena, Sümi shena, Purana Bazar mi shena, Model Colony mi shena, Middle Colony mi shena, khankeu, tipau gholau no confine shive pu ni küxü ghola, ni tsapi ghola, ni kükümsü ghola, thokha thime kümtsü no khakeu dolo. Kona pesü ngove cheni. Kemu isüna ningu Alhou vilo alu kütsü khupüzü khuva ke. Alhou ngu kimthe pilo ni lo kütsü ni kighithi tipau ighono kije pe khotsüpüzü. Ighono Alhou küpüghü kimiji aqo aho küxü lo, aqo xü lo achipiu ami kuchou xakütha justice tipau ye kiu keno. Ningu ino pe akeu no alau tipau ithulu penike. Eno, chilu akeu no alau itaghi vetha küphalu penike tishi, Alhou lo alu kütsü khughi ningu atsa hipaqo küghasü süilo kepu shini. Ike, ningu no Isaiah ye sakhem 59 aro 14, 15 lo phisüva. Isaiah ghuloki lo, Isaiah tungkupu ghuloki lo, Israel lo, Israelimi qo aho lo, Israelimi timi mqo lo, Israelimi shiaye qo gholo, Israelimi phoina lo, Israelimi timi shiaye qo aho küxü lo, achipiu, kuchou, ami kuchou tipau, ighono nkhemzüve keu. Shiküpüsa timi kümtsü no axine tipau no panongu gha kighi. Aghipiu kahave keu, achipiu kahave keu, ami kuchou kahave keu, eno aqo aho xü lo itaghi qhipesü ngo akeu tipau vecheo no, Alhou no, Isaiah tungkupu vecheo no, atsa pe hipaqo pesü Israelimi lau küsükeu ithulu ani. Achipiu xakütha hapo vekeu, achipiu mi kuchou putosu lo vekeu, eno kuchou alaghi lala küpha pesü ilu kha keu, ami kuchou ye tipaqo dolo kokiye ilo ghi mla na keu, eno ami kuchou kaha mtheve na keu, timi khunono achipiu ghenguno, ami kuchou ghenguno, puthugho pi shingeno tipaqo ye. Tüngtügha no chuchuve peni no ikhi pepesü tsüve keu toi keu tükhü dolo kha keu süche dolo. Ningu, niqo niho, Nagami, Sümi, oi tehi ningu Purana Bazar mi ipi no kha keu lo. Ningu ye Purana Bazar mi ishi peni kemu Sümi, Kipela, Kulola, Ahu, Apeu, Aphaina, area kümsü lono ighipüzü hili hi kumqo pesü kha keu qo aho ke. Ningu ye small Sümi mqo toi keu shange sho ningu kuho ye. Ikehu, ningu kümtsü pülo Alhou loktsü lono atsa hipaqo chilu peni shiani. Social ipi no paye aqo xü, aqo xü ipi ani social. Society tipau no aqo aho. Ike social aqo xü lo, society lo social justice. Justice ipi no paye. Sümtsa dictionary akau lo ye, ami kuchou ipi ye pepani. O kitila te, tipau shele ipi ghi keu lo ye achipiu xakütha ishi pi pepani. Ike te secular term lono panongu te atsa, tipau pikeu ye kemu ye Bible tsa lo ilo pu kuno justice hipau phu ilo ingeno tinguno kümza pa ingine. Mishi shekeu ke justice atsa tipau ye. Ike atsa nye kini küthü pesü justice ipi picheni. Kemu ita ishi ye tinguno akichiu phukutho ilo ye ulo kila atsa tipau ithulu ani. Ike aqo xü lo ila le kati social justice ipi keu tipau lo mla le piveni keu lo ye, hili hi ningu ti advocate qo kutomo ani legal team kutomo ani ke ino pi ake lo panongu ye akütsü küngneni. Ike itaghi tinguno alau no Alhou loktsü no ningu gholo mla ghi ningu hipaqo ye tipau tiachi pi shiani ke ishi pi pilu kepu ani. Ike hili hi ti vejo ningu social justice vekeu lo aqo xü lo achipiu xakütha. Isheli ni sakipheliu no ti mtsümishei ye phetsüpüzü ningu kümtsü no ithulu va ke, ike titili hi vejo ti atsa thietili ngoni shiani. Aqo xü lo achipiu xakütha. Ike aqo ye keu no aqo kea. Aqo tipau ye colony ghi aqo aho shipüzü colony shiani. Aphu ghi aqo aho shipü no khani. Akukuhou ghi aqo aho shipü khani. Ashaye ghi aqo aho shipü khani. State ghi aqo aho shipüzü khani. Aghakhu ghi aqo aho shipü khani. World ayeghi khaipu ghi aqo aho lakhi shipüzü khani cho. Ite tihi ningu no kha keu bocho dolo. Ike aqo Alhou akijeu ye ayeghi kha. Kemu amqo amqo shile ite tina pighive ke toi amqo amqo kikina aqo Alhou shipüzü tipaqo, aqo Alhou amqo Alhou ji ite ye ti union ngo society organization jeli kümtsa shiva ke ti akucho pa aqo Alhou. Ike aqo xüla achipiu khakütha. Ike justice epaye ningu atsa tipaqo ishi jupkun shani. Justice Alhou kutu no, Alhou tsala, Alhou pulo no logha ye, tli righteous. Righteous. Akimthe mikucho. Ina atsa tipau ishi pcheni. Righteous tipau ye amikucho likhi kumo ke. Kemu righteous tipau ye akimthe likhi kumo pu akimthe mikucho. Alhou pulo aghi akimthe mikucho. Tihighi iloghain. O tilehi aghi biu fairness. Justice le ti fairness tipau ghain kecho. Aghi biu tipau ghain, timi khami ye mtakipiu ye pcheni, mtakipiu ye kuchou lo achipiu kumo kine. Mtakipiu ye hulaghi hilaghi shi save kela thiu lasnesi lasnesi puna ti achipiu kumo mqe tikla shini mtakipiu shikeu tipau ye, mtakipiu ye justice kumo kine. Mtakipiu ye achipiu kumo kine. Mtakipiu ye fairness kumo kine, aghi biu kumo kine. Ike ti mtakipiu küta. Ti hulaghi hilaghi khamla na kela sinhe kuchou pu hula kiripe, la kiripe na ti. Achipi achipi kumo tsa kaha puqe ti külakshi kukena tipaqo pe phekeu no ti mtakipiu pcheni. Ike, hi justice lo ye mtakipiu kha kine. Justice tipau lo ye kavejo aghi biu fairness. Akhemi equality, equal. Aphiphi, isheli tini sakhelu ghi tipau ti legal terms la equality tipau tsa vaigeti. Aphiphi, kümtsa aphiphi. O, agi jumo keu impartial. Achipiu correctness. Kat achipiu, mtsümshekeu, kübang kepu kha, kat eghono right, correct, ti tipau. O amikucho, honest, amikucho, tipau gholono khakütha ghi chenge cho, judgment, justice le khakütha inge. Ike judgment akivishi tsükeu, eno tipau gholo justice le ye ayeza, isheli legal term lono kutomo lino ningu vilo pesü piva ke. Ayeza, akhua ye law, rules kiqhile ye, akhua ye tipaqo kiqhile ye keu, pape lumasa kena ti tipaqo ke, ayeza tipaqo ye aqo Alhou timi mqo society kiqhile no ke right and wrong tsaka ke. Ipu timi kiqhile no ke tipaqo shivani ike. Kemu ti akhua ye tipaqo ike ti. He akucho pu, kuno social justice epingena aqo xüla, aqo xüla achipiu, aghibiu, akhemi, asübo jumo, agi jumo, eno amikucho khakütha akhua ye ayeza tipaqo kümtsü kupu külai lughi Alhou pulo, akimthe mikucho aghi, tipau timi kümtsü pulono phaije ghi khulu pengikeu tipau pesü ti social justice epangicho. Ike, social justice tipau ye kiu kea shipena paye. Ayeghi hipau lo Alhou no pulo süpempa keu wealth, economy. Aka kini jeli keu Alhou no pulo süpepani aqü, aqo küxüla, aqü mheghi, lüthü mheghi kutomo ani. Inke ti lüthü mheghi ti pashetha küta. Kemu aqo mheghi jeli keu ani pu kümtsü no keu tipau ithulu masa yena. Akhi khetsüne na Alhou no keu toi küsa küghami, ami kuchomi, pa ithikemi, mthakemi, kümtsü ghenguno ayeghi hipau lo ina khe khetsüne ipeghi na velo iloveni. Timi küsa küghami, timi kivimi kümtsü ghenguno Alhou no amlhü atüthü tsüpüsü tipau humsü ani pe, tsütsü tsütsü tipau tsü ani pe. God's common grace epeni Alhou tsala tipau pesü. Timi kümtsü lo aphi shighi Alhou kikimiye küpükini common grace tipau pe phakeu. Ike kuno social justice tipau lo ighinkena. He Alhou no pulo süpepa keu ka kini jeli, and opportunities, privileges jeli, keu timi na kivi tipaqo au shilu masa ani, lüthü shilu masa ani, timi chipiu shilu masa ani na, tipaqo lakhi mu deprive shimo püzü. Kha kemi timi jeli kümtsü pulono, ajo akoghi tipau hesa mo, momu aghaku hesa mo, timi mqo class kukena tipaqo shimo püzü timi kümtsü pulo aphi lono equally. Alhou no pulo süpepa keu resources khetsüni, tsütsüni, tsütsügho tipau kümtsü no ithulu ake toi. Kha kemi kümtsü aghaku kümtsü lo, timi mqo kümtsü pulono, aphi shighi timi lüthü chipiu tipau, ithilu, kihilu, eno süshotsü, eno tipaqo vethalu ghi human rights. Tipaqo kümtsü ithighi, pepheghi, kijeghi, peithaghi, kupulughi, kijelughi, aphi shi, akhemshi, aghibiu lono, ahujumo, agijumo püzü, ami kucho lono kümtsü lo, phaija penkeu tipau, tsa kecho, social justice. Ike, Ninguno Matthias akhe 23 ajo 23 lo, nongu ayeza shikükami eno Pharisimi hasapoi, keghili shichekeqo, nongu no pulakhu ngo napa thoivi ye tsüni kutolo chighi saje tsücheni ikemu ayeza la akhotoqo, kimiyemtsa la weightier. Eghono mishi shekeqo pitpo pethavi pancho. Ayeza la eghono mishi shekeqo, akhotoqo, kuchou khakta, kimiye kini eno pukhu kulu kuchou vecheni. Justice, mercy, and faithfulness. Time küthü. Ayeza la ighono akhoto ye achipiu khakütha, ami kuchou khakütha, aghibiu, kimiye kini küpükhe keu, eno ami kuchou tipaqo nongu no kuchou ve acheni. Nongu nhethi ye, ichepüzü saphe chekeqo, nongu no ami hiye küpaha püzü. Akitheu lo ti saye shi, ti camel la panna ti, ike ti camel ye küpüna mo pu mnuve shi. Kititi ye nongu mlo küpüla nongu kükümsü püla pu nongu lüthü shemzü lo igha ye, timshe lo ye, timshe lo ye ami heghi küpaha. Ikemu oshomzü lo sakphem shibzü oshe lo igha pa ye, no ye camel ghi kumushimo pu mno süve ke pangecho. Nongu ayeza shikükami ngo Pharisimi hasapoi, keghili shichekeqo nongu ye akumo na metsughoi, mushuve ke toi ke, ashou ye juve khi ithulu ani ikemu alou ye kithimi saghi ngo, mthe kumo no chitoi ani. Tihu toi, nongu ghi, ashou ye kümtsü lau ami kuchomi toi, ikemu nongu lolo ye, kaha kagha ngo kikhikila no chitoi ani. Aqo holo saphemi, ampemi, shikükami, nna saphe na nna ani heushe na mlani thani pike qola wa Alhou tsa Jisü na ighi keqo kila achinemiqo, Pharisimiqo, tipaqo vilo Ampeu Jisü na ishi pike hypocrites. Hypocrites. Cho. Kaha kagha, mihi keghili shikeu, kumo kuke toi shikeu. Timi ye ithulu keu ye ighono kati akumo na mla pepa ake toi ju pengem no ngo alou ye akumo küzü pesa saghi no chitoi ake toi kipike, kaha kagha lo jepike. Jisü na timi hipaqo vilo ishi pe. Ide chilo wa tsa hipaqo kümsü jukela ningu vilo. Jisü ye atsa hipaqo ishi ningu vilo pe amoke moke no kümsü juke pu ani. Ike United Nation na, ayeghi hipau lo kha kemi timi kümtsü pelo no equal economic resources tipau enjoy shilu masai. Keu Alhou no pulo süpe pangena kakini khilhela tipaqo kümtsü aphi philana kijulu masa, peitha ghi lumasa. Political opportunities. Yepe kimje laghi la kijemi kushu sakpe government ala khila aghi tipaqo aküzümi timi kümtsü pulana. Tipaqo lakhi la ngolu masa keu momu social rights. Kha keu la aqo holo timi lüthü lakhi chipiu tipaqo ye kheu nomu kheu kothale thave mu püzü privileges and opportunities tipaqo ye timi kümtsü pulana ithulu ghi aphi pishi shilu masa keu. Eno kha keu aqo ho tipau lo fairness and equality. Ighono aghibiu eno aphi philana thokha timi kümtsü kijulu püzü tishena khulu masa keu aqo ho pe akeu ishili ne pivai. Aphu ghi aqo ho, aina ghi aqo ho, asa ho ghi aqo ho, akuko ghi aqo ho, shaye ghi aqo ho, state ghi aqo ho, state ye tisim tsanla kha yiwa, teuno ti state pen. Country, agha khu ghi aqo ho, aye ghi kha ghi aqo ho. Aqo ho shipu kha keu timi epena, timi jeli tukütsü pesa keu tipaqo aqo ho lo. Thokha timi kümtsü atho, aphipi, kheu mo kheu ajo kumo, kheu mo kheu akulo tiu kumo kemu, Alhou kizü la, timi kümtsü atho keu, Alhou ye kümtsü pulo aphipi shipüzü tishi khüpeni shikeu, tipau, pikeu kiqila ne taghi, United Nation ghi pana kimji hipaqo khepüzü, tishena akeu ninguno ithulu ani. Ike, social justice, aqo khila achipiu eno ami kuchou khakütha, hipau ye akimji bokha principle ebancho. Akimji bokha thime hi pungu lo jupukupüzü tishena chechene. Ike, hili Matthias akhe 5 ajo 6 lo ishi uthulakhi pisüni shiani, achipiu mi kuchou ghenguno khuno no müzü tighi cheni keno akümgha poe, kughengu panongu ye agha khilu nani. Achipiu mi kuchou ghenguno khuno no müzü tighi cheni keno. Khuno no pana küxü, pana kümla kütha, pana tsapi lephe, pana kükümsü laghi jeli. Pano küxü lo dealings jeli kümtsü lo, achipiu ami kuchou justice tipau aghi, tipau ghenguno kümsüpu tishena kha chengena, timi tipaqo kümgha poe shipai. Jisü no pi aghi. Ipu tipaqo ye pano gha pikhilu nani shipai. Aqo holo ite ninguno sümshipu kha keu lo, ninguno Purana Bazar community asa tsügho shipüzü kha keu lo, ningu gha khemla keu, ningu loino mo keu, ninguno kümsa keu, khemla khemla keu, ashila, angula, agha khemo keu, mcho keu, monu keu, puta pügha keu, keu kena tipaqo ye titomo chimo keu vecheono ipegha cheni no cho. Ike te ningu gha khilo amo no shicho. Ike ningu ye achipiu mi kuchou tipau ghenguno müzü tüghü shilo amo angio. Bible, Matthew akhe 5, ajo 6 lo mütsümishei timi khiu nono achipiu mi kuchou ghenguno müzü tüghü shingena, pano ye, ayeghi hipau lo ghi pano gha pikhilu nani pano shi, pano lo khilu nani pano shi, pano agha kikhi shilu nani pano shi. Ke ni gha khemla na keu, tipaqo ye, ninguno achipiu mi kuchou, hipaqo ghenguno puthugho mla keu vecheono mu shaghi nani. Ike, hi akimji bokha hipaqo ani, atughu no, akhemi, timi kümtsü akhemi, equality. Social justice ye pano principle, abokha, akimji ye atsathi hi pano pungu ke. Ike timi kümtsü apipi, ayeghi khaibo lo kuno kuno gha khumi shiaghi lo, kuno kuno shiaye, kuno kuno timi shiaghi lo. Ikemu kuchou lo ye ningu ye ti scheduled caste, scheduled tribe, kukena ti, tipaqo kutomo ti India lo ye ningu ti Indian shipu khange tipaqo ani kemu, kuchou lo ye hi social justice kikle equality. Kümtsü atho ena apipi. Ike tishi khulma sa keu tipaqo tsape ani. Kümtsü na economic resources. Ayeghi hipau lo anka kini jeli keu angena timi kümtsü pelo no tipaqo apipi shighi pe ithalu, pe mhelu masa keu tipau kimji. Aküthü no participation. Timi kümtsü pelo no ilo akümla kütha aqo aho yepe kimji lo aqo aho lo keu kena tipaqo lo. Kümtsü pelo ilo achipiu aghipiu lono tipaqo lo kulo julu penkeu diversity. Timi jeli kümzap khane, ayeghi hipau lo ashaye kümzap khane, ajo akoghi kütüta kümzap khane, atsa jeli kümzap khane, aghakhu jeli kümzap khane, state maye keu kena ti tipaqo ki kena hesa opa timi kümzap khane. Ikemu, tipaqo kümtsü ningu ye ayeghi lakhi lo khani, ipu ningu kümtsü lakhi ke, ipu tiye kümtsü pelo no, alo lo tipau mütsümshe shipu, hi kütükhü keu, tije jehe akeu lono ningu lakhi ke ipi keu tipau kükümsü. Ena itaghi human rights, rights and privileges. Tihi timi chipiu, kha keu lo timi chipiu, tipaqo akeu, hi kümtsü khabzü ti social justice ike. Hi hina ti timi kümtsü pelo no akimji hipau ithipüzü khulupeni shikeu, ti social justice ye pano atsathi hi pungu no akimji shipüzü sasü shi. Ningu no ishi, pishi po jukela. Ite hi ayeghi khala social injustice. Achipi kumo, aqo aho khila achipi kumo pe pheve akeu, hi, ora akimchi bidi ithulu ani. Ike, atughu no racism, casteism. Hi timi mqo ki khilana, nina kinimi, nina kijemi, nina miye kemi, momu nina keu kena ti tipaqo, akhoto ye ti kimiyemi, America khala ye, kimiyemi na pano ye, ti ghono, timi akivimi pano na, ti akughushumi pano na, akivi pipüzü tsübu ke qo alo qhipe ithache. Ipu, hipaqo, kukho kipe shikeu, kushou kumpi ke, ayeghi khala hi toi keu, example tipe ange thono, alaghi jeli, timi küxü jeli akuchopu lo ti hi race. Timi mqo ajeli kiqi lono ishi, hipaqo pini shimo ikemu pishipo, ite hi ningu Sümi qo aho juke, Sümi ghi ashe lakhi, Sümi tribe ipi pengemu akhu jola kutomo ipi ghiva. Ike titoi keu le. Ike hi race caste tipaqo vecheo no ti, timi ajola kutomo kolhove akeu tipau no ti social injustice atau shighi timi khilo tipau ithulu ani. Akiniu no economic injustice. Ka kini khila, ighono kinimi pakta keu ipeghive. Ighono kumlhami pakta keu ngove püzü, tipaqo imbalance ve keu, hipaqo ithulu ani. Ishi pike ghulo kela keu kena khwala kükümsümlo, pichipna pensha mo yim hiye, ningu no kungu tsa, tipau pesi shi kaksa je kile lo ani. Kümsü kela, ighono ayeghi khala ka kini, ishi kela India la ite Gautam Adani. Tipau ye, pa ye ayeghi khalo no ka kini khila tla ti ipe va cho. Ike Indian miu ka kini khikümza pula pano wo, chosol vepüzü tipaqo ike, hi, Economic injustice. Maye khaghi British mna ye kha khasüpüzü, ayeghi khalangka kini momu shuna, kiu keno akughupu tipaqo kutomo likütsü pesü luvepüzü panongu, ayeghi khalangka kini kutomo likütsü luvepu panongu kini ilhove keu ghakhu, shive keu, ke hipaqo toi keu keti. Economic injustice. Itemu tipaqo kutomo shapi, aghakhu ti te European country, American miu ghakhu qo lo, ighono akumtomi qo no ti third world country lo momu, mkhemle ke qo ghakhu lo tipaqo no küsüpüzü tipaqo, economic exploitation qo kümzap shikeu tipaqo ningu no ithulu ani ka kini khala. Ike, hi timi küxü lo ite hi economic injustice. Ipu tishive keu vechono, ka kini mtianuli, momu phulu pelu shitsa mtianuli tipaqo ye, panongu world class education. Ighono akiphe akivilo, momu kiu keno panongu ighono health care, kukeno ti, asha tuchulu kepu akivi tipaqo ithulu püzü, kumlo mighi me tipaqo shimla vepu tipaqo lono ghi social discrimination ipeghi ve akeu tipaqo ithulu ani. Tipaqo lono inequality. Inequality ke tihi kütüküve akeu la, aküxü jola ighono kütüküve püzü, kungu jono pana kütashi tikulo juve, pana kütashi aküpüghü jeli shuve, kumlhomi mighi mna ti tipaqo shuve püzü tipaqo lono timi ayeghi polo losüve pa akeu tipaqo o akumtomi no la, survival for the fittest. Ighono akumtomi no, ighono alo kütsümi no, ighono phuithai kemi no, panongu phuluve, peluve, shiluve, haluve, pugholuve, tsükhuluve pu, tishino miqemlei kemi, momu pimla shimla kemi, chimemi kumlhomi mighi mi ave küsami tipaqo ye pana chipiu anamu tipaqo, pana ye mtha keu vechono ghi tipaqo veno ite, ithe kemi no tipaqo pususu vekeu, ma kümsü kela, ningu Nagaland lo ghi la, office ghili kighithimi no, momu minister MLA government no sasü kütsü tikemi no, panongu shi kütügha ghi kungu no vepüzü, apulo kha kemi kumlhomi mighi mi tipaqo laghi mtha kemi kati, apchop mo keu keno mtha ghi kha keu tipaqo kutomo ningu qo holo ghi ani. Ike, hipaqo vechono ti inequality timi lolo, aghipiu akhemi shimla veno akeu hipaqo ti social injustice hipaqo ithulu ani. Eno, itaghi discrimination. Jukuna thakile uvekeu tipaqo vechono la. Tipaqo vechono jukulo ti uvekeu, tipaqo vechono kothale tha uvekeu, tipaqo vechono amqo ajola, tipaqo kütüta ipeghi vekeu hipaqo kutomo ithulu ani. Ike, ningu no, akukuhou, Khristo kukuhou, Alhou kukuhou, Jisü phimpi hipau lo ghi, khami ghi püzü, kümtsa iqamla vekeu toikeu la. Tipaqo toikeu, ajola kütüta shi akukuhou lo ghi itheti, tipaqo shipani shiwe, kinimi no kumlhomi gholo mingle shimla vekeu, kijemi kushumi no o, kumlhomi mighi gholo iqa kümtsa mla vekeu, nye ishi ni kukuhou lo chelo ghi kela nongu kijemi kushumi qo no ishi, timi dolo iqa ghi pu hipaqo ishi ithulu, momu, khullo lo akemi no ishi, kümtsa, amta lo iqa kukeno tipaqo shaghi ithulu kela ighono imlo ki qisha cheni, Alhou shikimthi achi. Ike, akukuhou lo ghi, hi kha keu lo ye, tipaqo pesü akukuhou kea lo ilo ghi pu, akukuhou lo ghi tipaqo toikeu, kotha keu, letha keu, tipaqo, eno kuchou ye süleni ithulu akeu ye. Alhou ye social justice tipau ye weaker section. Kumlhomi mighi mi lüthü chipiu tipaqo pukhamla na kimi ghenguno putho tsüma sa keu akukuhou lakhi ye, eno Alhou kimiji ye, tipaqo kutomo, kinimi vilo kumlhomi kuphulo, akemi vilo ka akemi kuphulo khakhilo keu, akumtomi vilo tipaqo chipiu phusülo keu, o, timi lüthü lakhi ye pa chipiu mthave na aghi keu khudolo, aqo aho kumto tipau huno, ti miqemle akeu tipaqo saphulu masa, tipaqo huno putho tsülu masa keu tipaqo kimiji, ningu no kuchou ye süla ithulu ani. Leviticus akhe 19 ajo 15 lo pikeu ye, eno kimiye mtsa uno ko chivan keu ngo atsa hipau no ti achipila ghi keu, do not twist or pervert. Cho. Khilemu justice. Achipiu khakta, ami kuchou khakta, tipau khilemu tu chighi kevilo, tu de kevilo, ishi pi pikeu ningu no kuchou ye süla ithulu ani. Khanle ye, küsampami keu, akhesho akhemi, kihu kile vepüzü tipaqo achipiu khakta, kumlhomi ghenguno, mighimi ghenguno, momu achipiu kha kimi ghenguno, tipaqo ningu no tukijive keu, tipaqo kutomo ani keu, kuchou ye süla, Alhou tsala pe akeu no, khilemu, achipiu khakta, ami kuchou achipiu tipaqo khilemu, tu chighi kevilo, ipi pe akeu ningu no ithulu ani. Eno, isina newspaper jukemi ithulu va ke ti ningu ili party ajeli le. Party ajeli ngo ange nye ti party ye pimo venge isina newspaper philu ke kono ti nongu no tipaqo launo ve thalu ve pension ke. Isina timi lakhi no ishi pe. Indian miu justice ye bulldozer justice shani ishi bani. Isina paper la. Indian miu justice ye bulldozer justice shani pu minority. Ighono timi aghulo akeqo, momu achine ye aghulo kititi akeqo, tipaqo ighono ghimekhi tipaqo, jumo püzü ighono achipiu ami kuchou xakütha tsani pi, tihi aghulo loqo tipaqo ye jukna thave akeu, jupcheve akeu tipaqo tsape akeu, isüna newspaper lo ithuluai. Alhou timiqo, ayeghi khana khaghi keu ghenguno, timi no shiaghi keu ghenguno, Nagami no tile pocheghi keu ghenguno, nye chipiu kuchou ye süla Alhou no pipe va keu tipaqo ningu kuchou ve mla kene. Ningu ye alokütsü shipüzü, Alhou lokütsü khono ningu ye achipiu shimasa keu tipaqo ithulu ani. Indian mi ye ishipe, isheli social justice hipau ye 19th century lono Industrial Revolution ghulo kilo no pikeu tihi lino pivai. Ike timi ye alo tsüke tuangim 19th century lono social justice hipau realize apheno shiwe. Vethalo apheno shi. Ikemu kuchou ye süla ye Alhou no atsa yeghi pulosü no timi mla kelo no, timi lhosü kelo no Alhou no social justice, social order hipaqo ye Alhou no kuchou ye süna khaghi no khevesa kicho. Küpülümi ghengu ye akithe kumo ke. Alhou ithive kemi ghengu ye akithe kumo ke. Kumlhome pikeu, mighime pikeu, kinime pikeu, kijeme pikeu, tipau ye ningu kokütha lekütha kaha ke, ningu ajolo kaha ke. Ikemu Alhou kizülo ye timi kümtsü lakhi shipu, salu kilo no, ikhilu kilo no, kuloni kughuvu shipüzü, tipau hu lakhi shipüzü, Kristo phimpi lo lakhi shino kutubo kulo jeno, khüpive amasa keu. Yo kisüghi oto kimi lepike, oghüm ghengu no ghi inkhus lepike. Jisü social justice Alhou kütsü titlau no shicho. Ike, ningu no hili hi, Indian mi ye social justice concept hipau ye hi Western concept kepi pikemi ghi ani. Ike hiye tipau tsa kumo no shi. Ipu hiye ningu no bothu ba kela kya jom kutsün le ithulu akeu ye Alhou no. Bothu ba kela kya jom kutsün le ithulu akeu ye ikeu Alhou no pa ampi julho lono timi pulhose. Alhou ju kimi lono pano timi pulhose. Pano kiptimi ngo to timi pulhose. Cho. Equality. Alhou no pulosü püzü aphipi shipa lono pulosü pe pange timi kümtsü lau aphipi aho lono khilep ke thono. Western miu concept kumo ke. Hiye kulo lau timiqo u kumo ke. American miu kimiji kumo ke. Pu hiye Alhou kimiji. Timi kümtsü lau aphipi aghi biu tipau lono khulu pengyu. Eno social justice tipau agha khui shiju ke kulo kila. Ino ighono ilo shi ithulue. Le Indian mina hiye American miu concept pe angimu America khala ya agha khula kimu hi social justice chart le kuku ngamo. Ekemu Northern Europe. Akhoto de hi Scandinavian Peninsula la akeqo ghakhuqo hi ina agha khuju ke kulo kila agha khu pungu no top chart la ngwaghe. Ke ina agha khu hipaqo li shi kila pesu nongu la pinshan. Eke agha khu hipaqo ye top 1 la Iceland no ngwani. Akiniu no Norway no ngwani, Denmark, Finland, Sweden. Agha khu hipano pungu. Ike hipano pungu dolo Norwegian, tihi Scandinavian qo ye, Norway, Denmark, ena Sweden pano küthü hi Scandinavian ghakhu qo shanchoi puna tihi Iceland ngo Finland. Kuma kilagem hipano pungu ile ishi shiwe, home khapesü ngwange kahali anye na kivi. Ipuna hili hi kha ke qo ye ne ishi juwa kela ye, Iceland lono Khristomi saje lhotsü ani. 70%, Norway lono Khristomi 68 ani. Denmark lono Khristomi 75% ani. Finland lono Khristomi saje 65% ani. Sweden lono Khristomi saje 80% ani. Eke agha khu hipaqo Khristomi ake qo hipaqo ye, pano ye social justice 19th century tsa kumo puna pano ye khaghi no Alhou sükümsa tipau hu no pano khwajilo ngulu vepüzü, timi kümtsü lau equality akivi aye kipe akhulu haye kümza pa akivi shive püzü khangeno we. Eke agha khu hipano pungu lo ina ishi juwa kela ye. Agha khu hipaqo lo Iceland lo ye spahimka. Heno ngo tsaqin lebi agha khu hipaqo lo ubu khinshu venenge. Iceland la army ka. Iceland la police ya alkape chemo. Police ya ne bani. Kem police mko eklem alkape chemo bani. Ipu pano ye amlü azümlü ighono aghile. Asütsüni jeli kukeno kukela nikolo ti, nik joshika to sasü küptsa luke pano foreign country lakhi lo yu ghili ivila pe ai ko khaniu ti executive küpüghüla ti pau gari lono izu ke ti atsala pungu kümtsa ikha khaye ti hu küptsa yu küptsa chike pano ivila pe ai ke agha khula khile pano ye khe ighono ju kive azümlü kive puka a kive pi ivila pe ke ighono alo shi chilo age atsa ti bocho. Ike hi Europe ghakhu iqo ahu akeqo hipano pungu hipaqo lo azümlü ighono aloe, amlü ighono aloe. Ningu ye alaghi ghi le kukena ti highway Purana Bazar wu ti highway Chumukedima mlava ke thono hu ghi ake dolo ye ka aki kucho po amkhuno chipna le. Ka phobo le sa ye mkhuno po amlum sa keu air index ti, air quality ghi kukhem la ngena ti khame ti apps tipaqo ighi va ke mobile phone lono ti salak pe tsü ange ningu air quality ghi alo amono shi. India lo ye me, Delhi khala ye ighono air quality alomo keu tipaqo shana shicho. Uke khanla ye ani ti shukuta na shi amlu atutu loksa na sho. Ike, hi aghakhu hipaqo lo ye ighono azümlü süsho tipau timi na kuchupu responsible shiva keu le. Aphi pe aghi biu lono resources tipaqo pe ithan keu le. Akan kini khilo thoka thime kümtsü lo tipaqo kucho kiye thipu khan keu le. Ike, ighono azümlü kivi, alaghi, itimi, totimi, eno kichimi ghenguno, ighono aghakhu kivi sükusho ithulu chekeu ghakhu qo bancho. Itimi, child, road, woman, elderly, safety, country. Thekeu toi kea? Tsala kipetsü lo India lo itimi kuto lo ite Nagami ghi rape case kukeno kümza pipeghaini. Ashe khayo Kolkata lo ti hipa dolo ti doctor lakhi rape shivetsü pe heqhipthive keu qe titino ti aye qa süküthani India. Ningu zümlü. Social justice issue ye India lo ye ange cho. Ipu ningu ye Indian mi shipu khani pu ningu Indian mi qo ho shipu ithekto lo nikta ke pange mo niku qo phempe ke Indian mi ke la. Indian miu mentality, Indian miu world view tipau khapu ningu khapi ke. Ke tipau no nimo khepesa ange cho. Ike ningu ipu qo ithi khamo ke ukto ma ange mo isina. Hepu qo ishi pilo akeu ye. Alaghi, itimi, totimi, eno kichimi ghenguno ighono sükusho eno kükümgha a ghakhu, ishi pani aghakhu hipaqo ye. Tipau gholo no, timitli kha keqo ye, social and community responsible citizen. Ni meheghi ke mopo, aqo meheghi pighi thi süsho thi kilo thi o lüthüna keu tipaqo ghi pesü dasü püzü tishena aghakhu ju kivi pu state ju kivi pu panongu akeu aju kivi pu tipaqo kümtsü na pütü tau bema kho keu keno thipu ighono mithemi ghi ighono salu kile ikhilu kile pu corruption free. Sheküpüsa tipaqo kaha püzü. Kaha kaha mi kuchou kumo tipaqo hoilo mo püzü. Kümtsü na tipau lono akivishi kha keu tipaqo ithulu ani. Timi chipiu human rights are protected. Timi chipiu tipaqo ighono süsho tsüpüzü timi lüthü. Lüthü chipiu tipau ye akivishi ithena süsho pesü kha keu. Eno tipau gholo no itaghi. Ningu no ishi jusi ikhe ye gholo kila. Free education. Aki chikhe no shiwai. Free education, free healthcare, world class healthcare, universal healthcare. Küsü kini shike gholo kila pisa peve mo pu tipaqo ye government na pepuluve tsüpüzü no kuku no sünamu wo küsü kini kila private healthcare kha. Ikemu akuchupu government na aki phi kha khivetsü pu aki phi ki class ikha akulo tiu lono iku university degree PhD kuto lo pi government nu, university qo puna chena government ni tipaqo puluve pu phi hen kemi o itaghi akhoto no Indian student qo ye scholarship ghi tsüpu tishena ti tipaqo kümsa na ighi pu tipaqo philo ape keu tipaqo kuto lo ithulu. Akipe kelo pisa pu amo timi lüthü ye. Akibo lo apuna aza na kiu khelu keno tipaqo pesü, pana viho pulo pe ithalu ve pe ange thono, apu pelo aza pelo na down li pesü, akiphi kilo ngi tipaqo na amo khoshi pe amoe. Küsü kini ghulo kila, aka kini tipaqo pesü peve pu ighono, ave küsa shilu küsa to kham ha shive pe mo püzü, timi lüthü pelo na sünyi ve ke ghulo kila kiu kiu küsü kini shab na mo government hospital lono, tipaqo tuchu hejulu ve püzü. Lüthü la shinikeu tipaqo kükümsü kahai, private school kahai, private hospital kahai bene. Tai le ino upu, ngwa pu ighi ke toi nongu vule pengya. Ukeu yo jumo ke, kemu kati phulukeu tsa pengya, kemu kati atsa pengya la, tai shimai tai akivishi chulumo shikeu la. Ike, choi, tishi khanya banna shicho. Education, healthcare. Ighono alo kucho tishi tsüpüzü, tishena. Panongu ghakhu ye jukighi lepo pe. Ike tourist na kümza pu ighi ange tipaqo, tourist na ighi keu a, ighono a kivi tipaqo yakucho pu kümsa pe, ame lumo pe. Ningu hela ko banye di, akhau na bridge mla puna ti gari lakhi in cycle pla tso yemsa ti tax khaithuan na shi. Lai, tax na khai pe, khai lo kukena puna ti, he ti aqo meghi süsho keu kukena tipaqo tsa kumo pu timi na phulu pelu khelo akeu tipaqo ghi kichi khipuna tipaqo thalu vengeu ti lau, tina khana shi. Ete akichi khana shi social justice te ku bani di. Aqo hola chipiu ami kucho aqo khala ningu kiu lo khanyena tipaqo kümsü julo. Ningu na lhwa ye shive keu lai. Kati, epeno tini ghola uno kha venge, e timi tini ngwe ghono ka apcho mo ke pu küxü lo atsawo küxü do yu lo kha ngine. Taghashi küxü do yu lo kha ngine. Aki kitha lo tsü kam the kyu to kha ngine. Pu timi chipiu tipaqo ye khe nye da qo da ningu ye lai, tishi kha keu pa ho shighi. Ithulu ye ipaqo ishi pha keu lo kilo we. Ipüzü, tishena, akivi tipaqo gholo no itaghi, lakhi alo keu ithulu keu ye, timi mqoqo no lüthü na public funding services lai. Ti government likhi pichamo pu itaghi, timi lüthü na kini na momu akivi kümsü kemi aqo aho ghenguno ti tipaqo küpüghü jeli kümza shi züpüzü aqo aho na agha khu state pana ala ighi kemi pelono anu lo ino lu peni kha kemi pelono alo ino lu peni ono tishi tipaqo lüthü na tipaqo küpüghü jeli shikeu kümza pu epi ithulu. Parental leave. Hi ithulu kela ni ono ipchop mo ve ningu yazabo mla keu kümsü, yazabo ningu mla keu kümsü, akha keu no ijo amlo shimo tsükelo kemu, ni kuko lo ningu yazabo mla kela maternity leave ghenguno ningu küptsai de. Ai ningu government papu akhe tsügho tsange maternity leave ma to tim ko aka ningu akhe tsügho shimlam bidil khim tsümo kesha. A küptsa tsa shimla pu ta sa next sitting lono küptsa nya pu ta ningu küptsa kela akhe bidil lono pesi ta akhe kthü lo ki pu ta ta te akthu lo pove. Pre ta küptsa tsa pesi pu asha kala ya tsa lo lobdi. Atsa lo lobdi ke lo lobdi bu lo kela khive ke choi. Insa khem ningu kümtsa ngo ye ko panongu nui nui ngwa khange ti maternity ka phave pna la. Aqo aho ti ningu no kulo khange. Hili hi na ilo jukela ye parental leave akhe chighi. Apu shaghi na aza shaghi na mkuma king joga. Ani puno puninge mkuma king joga leave atho ithulu ni akhe chighi. Vejo ampe lakhi. Ipu itaghi tipau gholo no ti lakhi alo keu ithulu akeu ye. Atsala akhepde no lhota che special leave. Atsala akhepde no lhota che ke tiye, akimsa lono atsala akhe kini no lhopdi, anipusa lono atsala akhe kini no lhopdi kümagha akümla shagha echo. Ike ti kümagha pututa la shilo ti atsala akhe kini no lhopdi po luluncho. Ipu, itaghi, lakhi alo keu akeu ye, itehi, he agha khui bokolo, atianli 2016 thiu no punu keu tianli qo ye, panongu no akümla shagha ye, atsala lhotoku the ithulu ncho parental leave. Ike tishi, ighono ti, kichimi ghenguno kümsü tsükeu, ngo itimi ghenguno kümsü tsükeu, a totimi ghenguno kümsü tsükeu, akive pa keu ti, timi hipau qo pa inge cho. Cho. Atianli pulo na dalo sha paza pulo atianli tsüpu tipaqo, atianli sha keu dolo, atianli tucho phelu peni keu do, kupukuno shipesü, government kümla la maku kena la inge shipa kena mu, tikutolo ghi shisüpu kiti, social justice. Aqo aho khila. Timi shipiu, human rights, timi lüthü pulo, pana shipiu, tipaqo ithulu ghi, khulu peni keu, timi ye, hikutolo, pe phepüzü, khanyena we. Ye, Alhou timiqo. Timi ishi khavano we. Achipiu hipaqo ithipüzü khavano we. Pe phepüzü we. Ningu, aqo aholo, kükami no council no, akukuhou no kiu kena akithe akikile tipaqo shine paye, tsü, khomo o tipaqo lo kegho no sakütü kilim lam the keu qo angine, kemu ningu qo lai. Akivi shinikeu tipau lo, ino ighono, lakhi, ishi keu kena ti, pulpit lo ngo pu timi lüthü, shekhe keu tipaqo ine ta shinishi chomo. Kemu, lakhi ino alo keu ithulu keu keu ghengu ningu ghi ti, East Dimapur Town Council tipau ye ti khashina taghi shi ithulu keu ti khaniu ningu ti coordination meeting call shikeu ni wotli iqa ke akivi ithulu. New council chairman na. Asa holo momu akukuhou lo maye kiti kütsü kimela, ningu kishi mlakhai thakhabzü, ni East Dimapur hipau pesü, jukighi lepa akukuhou lhoven kena tipaqo kimiji pe a. Niu sha, HK khulu ghi puthogho pa kükümsü kivi pesü pe ai. Ke pana tsa pe kela ni po ni ghi shi kümsü lo. He ningu East Dimapur lo ye water body, hi pond hipaqo ighono aghile ke ange ningu hipaqo utilize chulu pu hipaqo revenue mu generate chulu masa ke pula ka ange. Cho. Dimapur khala timi ti azü hipaqo to yu khan shi ke ningu akümgha sha aking küthü la ange hipaqo ya ka alo kucho shimthe pe pu hipaqo lono kukeno kukeno tipaqo shilubüzü. Khüvtsüni kepu a, ningu town city hipaqo le, ye Alhou shikimthe no kwapi ningu ye le, ningu khwaji, ningu loktsüni ku tipaqo phukhamla kethono, Alhou no ningu Nagaland pulho tsükeu ye le, asütsüni jeli khati khaghi yetsüni tsüghi timi no pepme peitha keu jeli, aye khala timi no kha keu timi kümzap nya la ingene. Ike ni kighithi loktsüni lo tipaqo tep shilpu tipaqo peitha philü masa ke qo ange. Teuno, sakphe mi ghono loktsü shibzü tipaqo shilü masa keu lo kümsü ishi kümsü lo achine. Ike, tipaqo akivi chulukeu ghono aloe, ningu ghi timi halu masa kepu. Timi tishi thupu khauva kene, keu ashi aghumo ningu ye chekümtsa püzü. Aye kipe ye kütütai. Ikemu shikha keu qo Alhou tipau ye ningu ye kulu khekile püzü akükümsü kivi tipaqo ye, cho khekile püzü, inkhu kile püzü akivi tipau thulu masa keu lo kümsü lai. Alhou no kuchou yesü la social justice vehu lo pikeu ishi li ningu no botho bolo ithulu vai. Timi kümtsü Alhou no pa jukemi lono pulosü keghenguno, timi kheumu kove leve kumu jukuna thave kevilo. Ikemu timi kümtsü aphi pishi ikhilu pu, sümsa pu, kihu kile pu, khilo, ishi pikeu botho bolo ningu no ti ithulu ani. Eno, Ampeu Jisü no Mathi 22:39 lo pikeu ye, o kisüghü otoi kimiye lo. O kisüghü ye, aki kümtsa shisü pu ngo akeu tipau tsa pe amoe. Ikemu tsala kipe tsülo ningu no timi jeli ithulu akeu tsüpu kemiye kepikeu lo ikemu timi kheu no qo sasü kusho lo angena, tiyeni kisüghü mike. Timi tipaqo sasü akivi shi küpütsa süsa na, tipaqo sasü kütsü kimiye akivi shi pepe pu khilo, kimiye kile na khilo. Eno, itaghi tilkhi mu lukumkha kumo ikemu Mathi 5 lo 44 lo pe akeu ye, oghümi kimiye lo, eno oghümi ghenguno inkhu tsülo. Cho, ningu social justice se tilau ke cho. Aghümi ughi kimiye püzü aghümi ghenguno ghi inkhu masa keu tsa ke, timi mithi kepu no, timi kothale thave kepu no, timi jukulo tive kepu laghi uno kage ningu ghengu ye. Ike tipaqo ningu no, hili hi ithulu ani. Isaiah 1 ajo 17 lo, akivi shikalu lo. Achipiu mi kuchou xaküta tipau Alhou kuthu lo shilo. Kumlomi, mighimi, chipiu tipaqo piphetsü lo eno, puphetsü lo eno, tipaqo süshotsü lo. Timi küthü. Achipiu akiviu aghibiu akivi tipau shinikeu shikalu lo. Ami kuchou eno achipiu xaküta tipau Alhou kuthu lo shilo. Eno, kumlomi, mighimi, achipiu kagimi tipaqo ghenguno puthotsü. Tipaqo salono xünikeu tipau ithilo. Mika 1:6 ajo 8 lo. Achipiu ami kuchou xaküta tipau Alhou kuthu lo tipau phulo, seek justice. Alhou kuthu lo aqo aho küxü lo, lüthü küxü lo, love kindness. Mtsamnei vune xünikeu tipau kimiye lo, mkamgha axü kelo, atsa alema keu keno axü lakhi jeli thoka kümsü lo. Ni kümamo ke epikeu tipaqo khelema alolo pighi kevilo. Socially active. Aloküsa akighi timi khilemu tishi kümsü chemu kene kemu pakto shino ithive kemi ala kikimiye tipaqo alolo pe vepu khuve chene. Walk humble before God. Alhou kizü lo ye nono kiu kiu küxü papu khaghi lo. Nono kiu kiu makho kiu kiu lakha kiu kiu kükümgha kiu kiu küxü khaghi lo. Ikemu Alhou kizü lo ye Alhou kuthu lo mtsai vune pa akho kighi shibzü. Tishena Alhou kizü lo chechelo. Mika 6:8. Eno, ashekhau shighi no hi atsa mqo kini ningu lo phisini shiakeu ye. Amos 1:5 ajo 21 lo, niye no tikhetini mthi eno juni shimoe. Eno no nguhukulu hohoqo lo ijuküvü kahai. Nongu no akipiti kümlagho ngo athi kümlagho süghi namu ino ikhilu tsüni chemoe. Eno nou athakupu lhokhu pesü külakishi kümlagho shikeu niye tipa shou jupuku monani. No leghi gha tavelo, niye nongu kighi lebo ghi gha ini monani, ikemu kuchou xakütha no azüghi zitoi ghopelo, eno achipiu mi kuchou no qotamo keu ghokitoi ghopelo. Tsa kükümsü ye ningu küxü lo aqo aho xülo, aqo aho küxü lo ningu lüthü küxü lo. Ningu no achipiu shimo keu lo, ni kümla ni küxü tha kütau ye Alhou kizü lo, ni khini kümla keu pini lo küsa toi ve amomo kepilai. Ipu ningu küxü lo ningu no shilu masa keu aqo xülo achipiu tipaqo pe phelu masa keu, agho kina qotamo qo ake shi achipiu shi masa keu, ami kuchou kümla tipau no shi masa keu la, akhi khetsü ne küvü no Alhou no timi kümtsü ghenguno atho shi tsa cheke toi, ningu küxü lo achipiu ami kuchou tipaqo pe phe masa keu ningu no kuchou yesü lo ipaqo ithulu ani. Eno, itaghi, ide chilewo, ishili, Isaiah 59 ajo 14, 15 lo. Achipiu eno ami kuchou xakütha tipau huye, puto sülo, aqo aho, küxü lo puto sülo ngovekeu ningu no ithulu ani. Ami kuchou tipau ye, puto sülo puthugho pesü ngovekeu ningu no ithulu ani. Kuchou ye, ni laghi lala, ni sa ho laghi la, ni kila pala küpkha pesü ilu qhipesü ngo akeu tsa pi ani. Eno, ami kuchou, eno kuchou tipau ye khile yemu ithumla vai. Truth is nowhere to be found. Kuchou tipau ye khile yemu ithumla vai. Kuchou khile yemu ithumla vai. Honest cannot enter. Cho. Ami kuchou tipau ye kokeu lo ghimla va ke. Aghola uno sawe vani, system lono sawe vani. Cho, achipiu yo lo ngo va kene. Ide chilo wo ningu na Isaiah lho 59 la kivi shujo pena pa yela. Ni phivile ghimla va penge na shi achipiu khakta ye. Ami kuchou ye ni phivile ghimla, ni heche sumla va penge. Ni laghi laghi la. Heqhipesu, ikhiqhipesu ngo va penge na shi. Epo ningu huno la, akumto mgholo no putho ani heti kighi chemto, ikika kika la chao va penge na shi. Achipiu ami kuchou khakta tipaqo ningu no kuchou ve kiu cheno. Tighenguno, Ampeu Alhou no pishipo tipaqo ithulu püzü pa ye, ighono. Palo move ane pani, God is displeased. Pamlo kikhi tipau timi shou kave na ane pani. Nina achipiu kikha ami kuchou kikhi tipau khikha move na kiu social justice. Aqo aho kikhi la. Amqo lo shi shipu cheche kiu lo litho kikhi la. Akukau kikhi la. Asha ye la pha na la gha khulo. Achipiu ami kuchou tipaqo kave akiu ghenguno. Alhou no pishipo khikha mi ithulu püzü pa ighono. Pamlo shi move ane. Ikiu, isna Alhou tsa hipaqo chikulu vecheono. Ayeghi khala ningu hi tsala phili süpüzü social justice ta khani shipüzü akiu lo. Alhou tsa hipaqo pesü shi ghi kulumi lau, shi kumto kile lo ane, shi kulumi kümtsü kümgha kiu shilupeni. Ningu aqo shi, ningu aqo shi akighini shipüzü ikhasü wokipu shine. Alhou she, Alhou akiviu anki kheu, ngo shikimthe. Nono ado kivi pesü ningu kümgha tsüpüzü isina, ningu pulono, otsa kivi, chili nilu peke, aki kheu lono, ngo shikimthe. Achipiu ami kuchou khakütha, aghipiu, aki juma sübo jumo keu. Ami kuchou lono Alhou pulo waghi, aphipi aho lono khinkeu, tipaqo shimla ve ankesha. Ni qo ni holo, ni kuko holo, ni sa ni holo, ena, ni puna baza la, Ampeu, olo kütsü pesü nitsülo, o kumto pesü nitsülo, Alhou shikimthe, isina, o tsa pekeu pesü ningu lau ighikena. Hipqo kümtsü ghenguno, shikimthe keu pesü, o tsa ne, Ampeu Jisü. Isaiah no ghulo kila, Amos no ghulo kila, Israel mi no keu kha keno no pishipo ithulu püzü, o tungkupu qo vecheono, panongu shikimto tsena kütsü ketoi, Ampeu Jisü. Ni ghi khaitei nagam na kha keu, yepe kimje la, maya qo ho küxü la, Ampeu Jisü. Ningu no keu kha ingeno no ithane. Ningu no ile no thoka kümtsü ile amo namu. Ningu lüthü lakhi kino keu mqo lo jilo chosü pesü ngo ingeno ningu no ithane. Keu achipiu shani keu ami kuchou shani ingeno no ithane. Ampeu Jisü. Ayeghi khaipo lo achipiu kumo social injustice. To, pishipo ithulu ane. Ya Ampeu ningu tipaqo akuchupu shi khamla na kimo. Agha khu khamla. Kristo mi shive ki qo gha khu ye. Ya Ampeu panongu yepe kimje. Maye keu kena. Ayepe mi no government no. Tipaqo akivi shipüzü. Kha kemi ghi kutupo khana keu to ya akivi kha khasü su ve angena. Panongu ye. Timna shilo pikeu ghenguno kumo kimo. O tsa ithulu püzü. O pululu keu vecheono Kristo mi keu to ya akivi kha. Ikhilu kilana. Akivi tipau. Khulu masa kena. Qo ho khü tipau. Shipilu masa kena. Agha khu hipaqo ithulu ke ighono, o shikimthe na, küpülümi hipaqo ye keu toi kiche kipiye kivi shiangia. Ampeu, ningu ghi atsala hipau pini akeu lo ningu lüthü, kümgha tsülo küphu tsülo. Ni kukuhou mi küphu tsülo, ningu kümgha tsülo no ningu pulo, achipiu mi kuchou, khakütha, aghipiu tipaqo ithulu püzü, aqo ho khülo ningu pulo mkha mkhe shena, khülo akipu kümgha tsüpeni. Kristo mi mqo shena cheche keu lo Ampeu Jisü. O kuchou thipe tipaqo pesü ni pipesü na ni pulono. Ntsala, nlela, ni kümla ni kükha tsala kipesü küxüla. Ami kuchou achipiu tipaqo ithulu ghi. Aqo ho khülo ningu, kovemo, levemo, momo, chukuna thavemo. Shipüzü ningu sükuchou pupu lakhi shena khüru kepu kükümgha pesü. Ntsü penke, shikimthe keu pesü o tsüghi. Ni küpüghü jeli kümtsü nono kümgha tsüke. O shikimthe ghi hilai khaipeni. Jisü ki kimiye küpüghü pesü ningu khe kükha tsü penke khanjuni khwani. Amen. Alhou she.